Roksasala bo class 10 no porewi tongo. Tei borokni uskulni no khoroksa boroi bo khe class 11 no porewi tongo. Haike sala o boroi no hamjagui tongo. Tei bo o boroi no nukha hinkhe haino bono mangno nasigui rok tongo. Phiaba bo o boroi no nugui hamjagui tongkhano bo bono sanani haino asuk kalaiya. Tamoni hinkhe o boroi wngkha bini slai class kusuk abagui bo bono sanani haino kalai khaiwi nukya aboni bagui haino bo bukhawa bo sukrugono wngui tongo. Tei bo o boroi no hamjagui tongma rokno bini dol rok bo bebakno sawi manbaio. Bo o boroi no hamjagui tongo hinui haike slano bini dol rok bo sawo. Aw nung o boroi no pogui thangdi nungle haino bono hamjagui bukha kobor chawi tongano. Phiaba o boroile aborokno kunu mungsa sawi manya. Tangui nung bono hamjagui tusimanya hinkhe oro haino ba nungnini bukhano kosto rogui tongna nangba o boroinini bagui thik wngya pogui thangdi abo hai khaiwi rok tlano bini dol rok bo sawo. Phiaba sla bo bini dol rokni kokno khanamya. Aw kaisa kogono tongo jefru kebono bukha hawi thango eba bukhawo hamjakma wngui thango. A jorao joto borokno abo hai wngui ma thango bukhawo hamjakma tongma bagui. Tei o bukhani hamjakma borok munui sono asuk kheno jala rogo. A bagui sijak nukjak borok phano sia nukya bai baksa wngui ma thango haisi. Bukhawo hamjakma tongma bagui keboni kokno phano khanawi busia wngbo. Bui bai eba gandani borok bai jesukbo bujokjakdi. Phiaba a jorao keboni kokno khanawi businani se gyan no phaiya wngui thango. Haike abo haike no taltham talbrui hai wngui thangkha. Phiaba bo tabokbo o boroi no bini bukhani kok rok sawi manya kho. Haike abo haike no kwdwkma jora laiwi thangkha. Haike slani madhyamik exam wngnani bo sampakha. Tei o sla bo metric pass wngmani pore bo tei alka school o thangui ma painai bo ageni simi no nogo salaijak. Bo metric pass wngmani pore tei alka school o admission wngui nani haike sla aborok no wansogui bo haino bising bisingo khe bukha tongthokya wngjakgui tongo. Abagui bo classroom bisingo saisungkhe achogui haino mogui tongma jora. Haike bo janala simi o boroi no naharui tongo. Afro boroi ni classmate tongnai bini dol boroi rok o slano nukha. Tei borok ageni simi no o slano notice khaiwi tongo. Jefru bo o boroi no nasigui rok tongo a jorao. Tla o boroi no mang nasigui rok tongo. Haike bo boroi no nasigui tongma rokno bini dol boroi rok bono phaiwi sungkhaio. Afro kheno sla bo o boroi no hamjago hinui sakha. Phiaba ang o boroi no hamjagui tongphano bini bwskango thangui bo bai malainani abo ang wngui manliya. Bui borok rok ano tamo hinui wansoknai haino ang lasima singsa wngano bole haino se ani slai teisa class bo kwbang. Haike bo hamjagui tongmani bini dol boroi rok o slano tongsokdi jung sawi naigrana hinui sawo. Tei afro sla borok no hai hinui bo sawi rohobo bo ano accept khaio dekhaya ano haino teisa safidi hinui. Haike borok o boroi no thangui saiwi kha afro boroi time rodi khnawo sawano hinui sawo. Haike o boroi ni dol rok bo slano phaiwi saphaio nung khna jora ma naisingnai bo khnawo se sawano hinui sawo. Haike sla o kokno khanamkha hinkhe bo bini bukhawo tei kisa juda wngjago haino bini bukhawo khushi wngma kahaibo wnggo tei bini bukhawo kirima haibo wnggo. Haike sla teini din no dakti no school o thango. Haike bo o boroi no nasingui tonguio. Phiaba o boroi sok phailiya tei sla bukha bising bisingo haino kisa kisa wana jagui bo tongo. Haike abo haike no bo asuk bukha tongthokjak khaya khaiwi o boroi no nasingui tongo. Haike srapsa tongkha hinkhe no boroi phai sok phaikha hinkhe no afro sla boroi no sungo. Aw nung miyao samani khnawo sanai hinui
tabogle sasidi nung tamo honai wan sokha haike bwrui bosalani okokno khanamkha hinkhe bo bosalano hai honai sanani jengkha hinkhe asuk jora tinini ustori ang o ustori ni bokoso bwskang jorao tubui faipinai norok o ustori no full khanamkha hinkhe norok ni bwkhao bo tamo kahai feel wngano o ustori asuk kheno khairokma sungkha tei oro kaisa interest nangjak bo tongo tei kaisa next part ro ang jora kwrui ni bagui full ustori tubui manliya a bagui nakar sano ang o ustori no part khe tubui tongo hinkhe norok tei kaisa part naina bagui channel no subscribe khainani tapok di hinkhe asuk jora no hambai jora roi video no paithak jora naima bagui